Welcome to Teronopak YouTube channel. Bini Neli somar tumaphan ipajui pon rong supi a garden alongan lani supi akibisi lo pi akibisi pen anglong silo lang itum ta kijui lo garden ajo ni somar bang thom ta kijui lo lo tum ta ekdom la garden mirabari ajo akibisi adagwam aklengsi ta kijui lok lo ning kepakarong lok lo tumta la pendon mali tu lanang le tum video kilang bang pijud vek tu dela ni somar tum kijui ya video kilang bang pijud vek that ang chuning ri parlo la si don mali tum subscribe kre tum am si tambe kang hon pen nang subscribe dong thanang li tum akang hon nang pidun tha la pen nang litum stamen nang support untha don malitum sini lihin Teronopak YouTube channel lahin pe nang litum aphan chuning ri iglo biniyala ni lit somar tum kijui a video madala sub blog si nang litum han nang paklang pon lo mo next misen a video a blog se me nang litum hanang wan people nang litum yong sinang subscribe dan lo pote nang lit ni video ke upload lu pada nang litum atheng no long prangsi nang lepo kasi nang litum han chuning ripar lo don malitum